COVID-19 na kiso abor puthot India long rialong kiso phai ke bad ang the kilong pon. Aphlc di samanong tu sekarihan se PS right wing pen phirang ke mai kang ni. Preta gari along bukajan pulis satun pen ke ong dongkan ni kene pon lo. Aphlc di samanong tu sekarihan se PS right wing pen phirang ke mai kang ni. Vosek ni phai ke thom suri hini ra inkoi ra pho arni lombajong constituency ke parlo di samala kha hini Aphlc sekarihan se PS right wing klembang phu atum pen phirang ke mai kang ni. Alang li tum pen phirang ke mai ke pado pona theke non ke wangji vosek ni phai krisi arni seksi dola puthak cherok tok amai ke pado ponji apharmansi solang do lombajong contents lapen di sama ahawara rata phan ke pachini pon lapente ongdung arat chitong dunji puta ningje laso cherok tok amaya hot ongdung Aphlc therapy klembang atumta chitong dunji pusi alang li tumpen ningje anparta kedamtang vosek ni phai hini ani BJP Racharia Songpen degoi terang arong along mass joining ke padopona hot bangsuri ke thom abad Aphlc klembang atum BJP along kachingbe tun puke aho kaliputa ningje ponthu lapente BJP along le chepa ogdun pusitami kewangji kilega porke Aphlc asongsi haile ji puta Aphlc sekari hanse PS right wing amai phu bimol terang lapen ari sang ho tumpen pherang ke mai pen pachini pon. News report Public TV Karbi Anglong. Usik tarik kethomarni badak niltum media korte dum hanang chahang nang ko galam thikela pu hello aprangsi Karbi longri abirta lapen news fast lapen cut channel news birta kirim dum hang aprangsi nili hinpen kardom pajol nilimen bimol terang lake nil lake niltum dak sikari hanse PS right wing president lo nili lapen nili dungido lake sikari hanse PS right wing secretary lo ala bangke organizing secretary ke alang li bangke spokesperson lapen niltum dolang la members korte do antome pini chitong sarpensi niltum la bangso kiwang jiarni tarik la bangso chiklo malo tarik crazy niltum la sikarense PS right wing pen awareness program ki bi ponji Aphlc party pen lasi kado kawe la lumbajong along kido Aphlc ka chinghon korte ingjir kethe kiding mate man kido elitum Aphlc long kethe kiding tuman pasame niltum paswarni kachopa ponloji lasi tarik crazy arni bangke niltum ladak sikarehanse PS right wing ahin pen si awareness program bi ponpo lasi an kado ko pandame niltum committee hoi pen nang chitong don pet po si ning thelo lapen atumi het jong dikoi terang ronglong BJP atum mass zoning program ki bipon labangso alam tameni liya sa othan pon po labangso mass zoning program ki bipon gelake Karbi Anglong arat kethe geding Aphlc songya pi tum ans tameni binang ne nilitum sikari hanse PS pen ke kidam tang staminil tum dak bangke BJP tum buke at sap uta niltum long nang chingbar do nabe athe bangke kidam tang hustame labusona BJP meeting ke bipo dunpo nani mudi ke lewang hustame dunlo mani himonto lewang hustame dunlo nani horo ke chua meeting nalang tum bipon hustame paduloma bechoiri nani kusuri ki rom hustame dun bomlo stame lapuan velo
kiduntang aprang kiduntang amuni tuman sinon bangke BJP Mars zoning bu amen ki irsi mapla arbak bor idet ti lasila bangke ning binang ne amuk APS pen si pini BJP dun labdo BJP chingbe dun labdo bangke la bangke Karbi Anglong arat ke the geding APSLC ke ching honarat ke claim rapet sar ke the geding tuman asta menil tum komiti hoi pen lam klar ke chipi ke la pu heno la bangke ning binang ne dak bangke kaya teng thir kluk sidala la ben ke bangi MLA election stame ke damtang MP election arizala pena batsi niltum dak bangke APSLC pahai ponji alam naltum tumi di ko terang ronglong APSLC atum phan BJP long mas zoning program ibi pon et ma suri bang suri ki thom si APSLC amuni ki joining dun ma chpa ogdun pala mangke lage ahokali athe dun la kedam tang ahut alang tum bidasing leng alang li election camping stame dak di ko terang ronglong hasutame helicopter ke bangi pa ahutame lasonak thaksi muni dun publo chitodun publo sitame alang tum abut ki long thu bang holo ta zero pote alang tum sarkar chari lor pen chimat ha tenge alang tum sikhi hai lap sikinai sitame hadak disagade ba APS long masitame hosot MLA election tame alang tum long lipin madak nil tum sikari hanse APS long tame long lipin laswang kang PS pli phodo alang tum ke asapta nil tum APSLC long bangke nangke phodun buke a chitti makona tanang lidun de lalaya tarik ini akor tarik ini arni tumi di ko terang rong masi a program ta bilo mas zoning program stame hadak APS pen stame disagade ba APS pen ma di ko terang rong pen stame BJP pen APSLC sorry APSLC pen BJP dun lablo po lamang ke ahokali athe hadak harat pen inut bahini pen bu abirta ke long ateng bate inut bahini wet situ ba kisumana tum mangela pene alang tum hiju dun kelang dun ma amuk arleng thege baing to mane lason pene ichu hormugi roni to pula hailam karju dun kangtung ma kelang dun kangtung atum si lapu ini pu bidun stame idun ve ke bangke inut bahini wet si abirta long dun Prangsi la media akorte dong hasi kardong pilo choro lo letum hanang kahang nangkok mangela pulo nilitum ladak lumbayong langsu sekarihan sia PS nilitum non awareness program dengji atarega bang kela hello tarega bang ke tarek crazy sinilitum kapathik nasila kadokowe ladak la lumbayong lo korte mate la IPSLC long lemra pet abang putuman staminang chetong dun sita chok manang chetong dun pu busi ning thelo pen la ke mo pen la lang literang sang pu son thak thak se la da ka PS bang ke la ke thege ding tumta ning binang ne nilitong da ke kaita arjap thip se gedo pen nilitong la da ke chu ke dam tang MP husatame nilitong long ke asapta nang khodun de nilitong se high thor son se gedong pen non se tamila MLA husatame nilitong pahai thorji to se nilitum kache sek do la se nalitum han sita la akorte dam se tame chetong dom pet po se ning thelo jalpo ke mukrang tera nanglitum media korte atum phanang chahang pen ke wang pot nanglitum phan chor par piglo nili pini lamthe paklang dunji bang ya tumi la dikoi terang rong along mass joining program ki bi pu alang litum ini ke budget ke pinang an dobon la garia mukhata la punat hum phokya hum pharoi sibak la son si ke bang amasi la punat bang ke hum phokya bang bong pen hum kep bak hum pho bak la son si full ke thek dun long cha khali ka chirui si pinang an ke adha 50% bak mui ke khali si chirui lablo Kreta gari along bukajan pulis satumpen ke ong dongkani kene ponlo lasonsi busik ni phai ke thom arnikang sam por phai plia por malom NH39 atwar pialong Kohima pen nogang anatu ke dambom ihom Kreta gari along bukajan pulis satumpen kelang pangcim donsi gari tayar along homing koi akani lapen pangrumpet pen 18 kg 32 gram akani SP Sanjeev Kumar Saikia
SDPO Rostam Raj Brahma SI Biplop Das Lapen Bokajan Ista Patumpen Cherap Dunsi Ke Ong Dungakani Nepon Long Kachingnang Chekabang Puamen Laki Mujibur Rahiman Arta Ninkan Plikep Gari Registration AS 01D B5739 Lapen Nogang Asor Pusi Pangthekpon Bangsokani Hitia Long Ador Mati Anam Laki Kuti Inkoi Anduji Pusi Raikom Sai Khiatumpen Than Pachini Pon Bokajan Pe Nilituma Perangke Muhiram Teron Nangkelo Berta News Report Public TV Karbi Anglong COVID-19 ake so abor puthot India long ri long ke so phai ke bad ang the ke long pon la sonsi India long ri sonsi Delhi Kerala Maharashtra Tamil Nadu Lapen Jaisalmer Gujarat state along si COVID-19 ake so phai ke bad ang the ke long pon puta pachini pon COVID-19 virus ake so ke long aphai non amat suri pli anamulok aphai COVID ake so onpon tanglo lapen Ghontai ingkoi rapli angbong bang trokep susi anaphai COVID-19 aki sopen apran damnang lopusi Ministry of Health and Family Welfare ahin pen social media hongjai longpen pachini pon lasi kedo ketha kechoki jun kachipang ther etji lapen social distance mati munit ke ong amolok along kedo dun kachipa helo akenang sotputa pachini pontu News Report Public TV Karbi Anglong